ишге замансыз келгенлени неда замансыз кетгенлени юсюнден айтсанг, ол ай хакъ халал боламыды? Болмай эсе, далил къаллайды анга? Аны юсюнден тынгылыракъ айтсанг. Энди тынгылыракъ боллукъму, боллукъ тюйюлмю да, кёрейик. Энди былайда ишни юсюнден дейик, иш къаллай да болсун. Иш къаллай болсун десек да, кеси кесине ишлеген угъай, биреуге ишлегенни юсюнден хапар бара былайда. Кърал ишми болады, огъесе биреугеми ишлейсе, биреуге ишлегенде дегенни, ол кюнюнге хакъ алып ишлегенни юсюнден хапар барады. Кюнюнге хакъ алып ишлеген. Сёз ючюн, биреулен юйюнгде плитка салады. Сен анга кюнюне бермейсе хакъны, аны салгъанына бересе. Дейик, ол хазыр бошагъанына бересе. Квадраты бла, сёз ючюн. Былайда кюню бла хакъ алгъан. Хар кюнден ишге жюрюйдю, хар кюнден 1000 сом алады, эки алады, беш алады, хакъы барды. Ол хакъгъа разы болуп, ол ишге жюрюген этеди. Ол ишге кирген этген, дейик, аны юсюне хапар барады. Заманында келмеген, заманында кетмеген. Сёз ючюн, сагъат 9-дан 6-гъа дери ишлейди. Сагъат 10-да келеди, сагъат 5-де кетеди. Дейик, эрттенликде 1 сагъатны ашайды, ингирде 1 сагъатны ашайды. Аны хакъы халалмыды, дейди. Аллында окъуна кесини соруу, кеси кесине жууап берип турады. Энди ол хакъ халал тюйюлдю, ишни иеси анга разылыкъ бермеген эсе. Сёз ючюн, аллай ишле бардыла. Кюнню ичинде ол, сёз ючюн, бир къауум ишни этерге керекди. Ол ишни ол, сёз ючюн, сау кюннге керек тюйюлдю анга, жарты кюннге да этип бошарыкъды. Сёз ючюн. Аллай ишди иш. Ишни иеси бла оноулашып, хар кюнден ол манга берилген ишни, мен борчуму этерикме, бошарыкъма, менден санга тасха тюшерик тюйюлдю, заран тиерик тюйюлдю. Мен ма бу заманда келип, ма бу заманда кетип, ишими этип бошап турсам, разымыса десе, сёз ючюн. Ол анга разылыкъ берсе, аны, сёз ючюн, 9-дан башланмайды иши, къалай оноулашхан эсе, алай башланады да, ол кюнюне ишин тамам этди, сёз ючюн. Алай иш аллай иш тюйюлдю. Жумуш чыкъгъанлай турупду. Не билейим, адамланы келгенлери, кетгенлери бла байламлыды. Къайсы сагъатда да иш чыгъып къалыргъа боллукъду. Аны ючюн сен 9-дан 6-гъа дери ишде болургъа керексе. Кюндюзюню ишсиз тура кетип, сагъат 5-ден 6-гъа дери терлегенлеринг барып ишлерге боллукъса. Неда эрттенликде ишлеп, 2 сагъат солуп артда, башха тюйюлдю. Санга 9-дан 6-гъа дери ишде болургъа керек эсенг, сен ол ишде болургъа керексе, хакъынг да анга кёре бериле эсе, сен ол урлагъан сагъатларынг хакъынгы урлагъанынгы ёлчеми аллай бирге ёсюп барады. Ненча сагъатны къутултхан эсенг да ишингден, ол сагъат хакъын аллай бирни сен артыкъ аласа, дейик, харам аласа. Былайда анга далил неди? Анга далил айталлыкъмысыз? Анга да далили ол сен, Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хадиси. Бусурманла шартларындалла, дейди. Энди бусурманла не келишим этген эселе да, ол келишимлеринде шартларындалла, дейди. Сен ол ишни иеси бла келишген эсенг, бу замандан бу заманнга хакъым да ма былайды деп, сени хакъынг олду, оноуунг олду, келишиминг олду, далилинг да Файгъамбар саллаллаху алейхи ва салламны хадиси, анга аятла да кёпдюле, ол магъанада келген хадисле да кёпдюле. Далилинг да олду, сен андан чыкъмазгъа керексе. Угъай, хакъым азды, мен бюсюремейме ол хакъгъа. 9-дан 6-гъа дери алайда сирелип туруп, сора ол сомчукъланы алгъан, ол азды манга, мен болалмайма алай. Ишден кет да къал. Болалмай эсенг, ишден кет да къал. Санга кирох тиреп къоймагъанлайына ишге жюрюте эселе, айт да, хапар айтайыкъ, этмесин санга аллай артыкълыкъ, ишден кет да къал. Хакъына бюсюремей эсенг, ишден кетдинг. Угъай, бюсюрейме, алай къошса.